E uru ora, e uru ora ki te rangi e tū nei kei Te Āti Tupua tēnā koutou. E uru ora, e uru ora ki te papa e ora nei, oti anō kei te mata ora tangata tēnā oki koutou. Oti anō o nā runga i tērā e te iwi e, ngaru nui, ngaru roa, ngaru pae mai, arā ki te kupu o te uru te tu ake nei. Me te mārama e whakauruuru aungia ana tēnei o ngā wānanga kōrero e wai, oti anō, e ngā reo irirangi e toru, Te Korimako o Taranaki, Te Reo Irirangi o Wanganui tae noa atu rā ki Te Reo Irirangi o Rangitāne. Nō reira ko tā tātou nei pūrongo tuatahi e aro atu ana ki te ao o te hutupōro Māori o pango nei. Ko Theo Kipa, koia te tautoito autupua tonu ake, me te kaumātua paake ora ngāke, kei ngā 90 tau tōna paake, ana koia tēnei e toa nei ana maaratanga ki te wā i uru ai aia ki te kapa Ō Pango Māori. Nā runga i tērā e te iwi ē, kia mātū katoa rā tātau ki te pūrongo. Ko Theo Kepa te ika-ā-whiro mātāmua o te kapa o Pango Māori. I pakeke mai ia ki roto o Parawai. Koirā hoki te wāhi i tō ai te kākano whutupōro ki roto i a ia. Ā, e 94 tōna pakeke, e mahara tonu ana ia ki te wā i tīpakohia e ia mō te kapa whutupōro iwi taketake o te motu. I played three games of rugby for the Maristol boys and I was selected for the Maori All Blacks in 1949. Ko ia te pōtiki o te kapa i te wā i tīpako tuatahitia e ia. E 21 noa ōna tau. I manahua mai ōna pūkenga whutupōro i taua wā anō hoki. Hakoa ko tōna whānau he whānau rīki, i tū a ia hei Ōpango Māori mō e hia kē nei ngā tau. 49, 50, 51 and 52. 4 years. Hei tāna he āheinga tē taea te warea. That was a a privilege for me. I played first five-eight, the same position as Ben Couch. Kāore i kaha kite i te kēmu whutupōro i roto i tōna anō whānau. Heoi, nā tōna tiriti kē ia i poipoi ki ngā mātāpono o te kēmu. When I was growing up, you know, in Thames, just well in Parawai, Thames, um, we used to, all the neighbours used to get together on the weekends and, uh, and play sport and rugby and it was popular. I angitu ia i roto i te hākinakina i a ia i te haikura. Nā konā puawai ai ia ki ngā tūranga maha. Katoa o ērā i ārahi i a ia kia whai wāhi ki te kapa Ōpango Māori. It was a step higher than the uh, rep team and playing for Maori All Blacks, well, you know, I used to ask questions and I used to tell players, well, you let tell me what I should be doing and and players like Ben Couch and John Smith says, no, you're on the paddock now. You do what you want to do. And uh, oh, so I do, did what I wanted to do. Hei tā Theo Kipa, i a ia i tū hei pōtiki i te tau 1949, ko John Smith rāua ko Ben Couch i tū hei tuahangata māna i roto i te hākinakina. I learned a lot from Johnny Smith and he was an experienced player. And uh, Ben Couch was another and they taught me a lot, you know, and that's, it was a learning period for me. You know, I was the youngest player in the, in the team and uh, I did what other experienced players told me. I te wā i pau te wā ki a ia i roto i te kapa Ōpango Māori, i hoki atu ia ki tāna anō hapori. Kia whāngai i tōna mātauranga ki ngā tīma haikura, ngā karapu whutupōro anō hoki. I was coaching um, a team in, uh, in, in Feilding. They were in the bottom of the ladder and that's uh, the team I, I coached, Feilding Old Boys. And then when I, when uh, I uh, was known, um, I coached the Freiburg team over in, in uh, Palmerston North. I'm 94 and feeling mighty fine. Now my doctor, he said, mate, take a tablet, you'll be great. That's what I'm doing every day, I'm watching the All Blacks when they play. Now I ēnei rangi e manawanui ana ia kia whai wā ki tana anō whānau, otirā kia mātakitaki hoki i ngā kapa whutupōro wāhine. Regan Paranihi, Te Reo o Te Uru. Kei te toka tū moana a ki ngā ngaru a ki ngā tai kei te pou ware e koro whiau tēnā koe. Tēnā koe te tuku mai nei i ō maara, ērā maara ou he tapu. Ērā kōrero katoa ou he kōrero waimana. E kōrero ēnei ei aa, ei tauira, ei manaaki i te unga e piʻipiʻi ake nei, e puapuawai ake nei, ki wai atu rā i ō koutou nei tapuwae. Nō reira koia tēnei a Ngākau Tapatahi te mihi kau atu nei ki a koe me tō whānau oki. Ka uriuri keukeu au, ka noho au, ka wakarongo, ka maiangi mai roto i a au ko tētehi pepeha kōrero. Koia te kōrero ko Pāraikāre tū te maunga, ko Wāngai ū te awa, oti anō ko Rangitāuaua te ware tupuna. Ā, ko Ngāti Apa ngā wairiki ngā karangarangatanga iwi. Koia tētehi wānanga moko aurea i tū ki roto i te ware o Rangitāuaua, arā, ei waka araara, ei waka piki anō i te mauri kōrero, i te mauri ora me ngā mauri ā-uatanga, me kī, ā, ā kui mā koro mā i te pō, mā roto tonu i te moko. Nā runga i tērā me mokouti atu tātou ki tēnei o ngā pūrongo. E kaupapa waka iraira e kōkiri ana ki te marae o Whangaehu, ki roto i tō rātou tupuna ware a Rangitāuaua. Ko te waka rauora o te moko ahurea te kaupapa. Ko te moko ahurea o Rangitāhuahua tētahi kaupapa I puāwai mai i te hiahia o ngā uri o konei kia tāia ki te moko, ā, ki roto i tō mātou whare āhuru o Rangitāhuahua. Ā, i te rangi nei, o i tēnei mutunga wiki ko te mokopapa tuarua mō tēnei kāinga o tātou, ā, ko te mea tuatahi i, i te Pepuere o tēnei tau, ā, i. Whai moko ētahi wāhine e iwa i taua mokopapa tuatahi, nō reira e hoki ora mai ana tēnei tikanga o tātou te moko ki roto i, ā, i tō mātou whare o Rangitāhuahua. Koinei tētehi uaua wāine i tāmokotia. It actually goes um, right back to when I was a, a little girl. I always wanted a moko kauae. Um, there was only one tupuna in our whare, one um, tupuna kuia in our whare that wore moko kauae, but for me I always wanted one. So fast forward, the day came that I was ready. I asked my cousin um, if he would do me, because I knew that he loved me back here in, in my wharenui here at Rangitāhuahua. And one person receiving their moko kauae that day turned into eight. Eight wahine receiving their moko kauae. And for me, um, my why, my reason was um, for all other taonga that um, taonga tuku iho our reo, um, moko kauae, uh, mata ora, that's something else that I really wanted my mokopuna to grow up and see. Ko Jay Wiremu Davis te ringa tā i oi te uri tuatahi kia tāmokongia ki roto i te ware tupuna. Ko Jay um, i te mokopapa tuatahi ko ia tētahi o ngā ringa tā. Um, and i hoki mai ia ki tō mātou whare mai i Waihōpai, Tahuna. Hoki mai ia i Tahuna uh, ki tōna whare kia uh, takoto ia ki te whāriki tapu o Uetonga ki te whai i tōna mataora. Ā, āna e tika ana te kōrero ko Jay te mataora tuatahi, ā, o roto i te whare o Rangitāhuahua. Heoi, mō Brooke Turia, ko te whakarauoratanga o te tāmoko tētehi taonga nui. Big mihi to our, our tūpuna who have um, set up Kōhanga Reo, um, set up Kura Kaupapa Māori, revitalised um, the buildings of marae that, are, um, that have led us all the way here to reviving probably one of the, the most recent taonga that are being um, revitalised around the motu, which is um, Mau Moko Kanohi. Yeah. E kite ana ahau i tētahi anamata ātaahua rawa atu. Ā, ko ngā kaimahi o tō mātou kōhanga reo o konei he wahine mau moko. Ko ngā kuia, ko ngā koroheke o tēnei kāinga he, he tangata mau moko. Um, ko tēnei kaupapa, ko te kaupapa o te moko ahurea o Rangitāhuahua, e haere ngātahi ana i ngā wānanga whakapapa, i ngā wānanga reo, i ngā uh, wānanga mahi marae. Nō reira, uh, ka kī pēnei pea, e ora haere ana ngā tikanga o roto o tēnei kāinga. Ko te tūmanako ia ka kitea ā tātou mokopuna ā tōna wā e mau moko ana. Iriwiri Rerikura, Te Reo o Te Uru. Kei ngā uri mokopuna, te taura mokopuna, koutou te taura hononga ki ngā tūpuna, ko koutou rā te puna ora. E waka ara ake nei, e waka iiko ake nei i a ngākau tangata, ki wai atu rā i ngā taonga kāmeamea me ngā taonga puiaki a kui mā koro mā i te pō. Ko koutou rā tēnei ka noho mai hei waka uia, oti nō ei pātaka, pupuru i ēnei kōrero ki te kiri. Nō reira kei te kiri tapu tangata tēnā koutou. Tēnā koutou e whakaoo nei i te ngākau, ki wāia, ki wāia ko ngā taonga, arā, o te ao onamata hei oranga mō te nāianei me te ānamata nō hoki. E tau pai te tau kei runga te tau, e tau pūtea te tau. Kei te āmio rā taku manu i tēnei wā. Ki wea, ki wea, oti anō ki ngā rekereke, ki ngā waewae rānei, o te Rōpū Reipa. Kei a te Rōpū Reipa oti anō kei tēnei o ngā minita a Willie Jackson ētehi kōrero ei rui ki te takiwā. Anei ana kākano kua ruia mai e ia kei roto i te pūrongo a Tema Emi te tū mai nei. He tahua ki te whakatū hōtaka whakawhanake, kaiārahi anō hoki mā ngā wahine me ngā rangatahi Māori hei whakahaumaru i a rātou i roto i ēnei wā o te mate urutā. Mō ngā whānau pōhara, mō ngā whānau e kore e mahi, me, me, me ngā raruraru e pā ana ki te tarukino, nē, he maha ngā, he nui ngā hua me tērā, me, me tērā program i tēnei wā. Ko te 28 ira miriona tāra i roto i te rua tau te pūtea rahi ka tukuna ki tēnei o ngā kaupapa. Ko tā Jackson kōrero, he nui ngā tāwaitanga kua tau ki runga i ngā wahine me ngā rangatahi Māori nā runga i ngā taimahatanga o te mate kōwhiori. However, today um, I'm just confirming that uh, we're going to put 25 million over four years to improve Māori employment outcomes through cadetships. Uh, and um, the reality is that Māori are underrepresented in the higher skilled jobs. So you would have heard uh, me and the team talking about our tautoko for our, our rangatahi at the coalface who have, uh, you know, maybe have suffered uh, intergenerational unemployment, drug use, uh, whānau uh, having a lot of problems. This investment is a, a different type of investment. This is in the terms of some of our achievers, in terms of, uh, in, in, in terms of uh, our young guns, you know, like, uh, like Kiritapu and Peeni Henare. We've got some of those guns out there. You know, their age group, and we, we're thinking we've got to invest in them too. That's what the 25 million's about. He pūtea, he hanga hōtaka whakawhanake pūkenga, he hōtaka whakapiki pūkenga kaiārahi, he hōtaka e aro atu ana ki ngā tikanga hei whakapiki i ngā mātauranga a ngā wāhine me ngā rangatahi Māori hei whakamārohirohi i a rātou kia pai ai te whakatakoto tuapapa mō te āpōpō. So those young people might think we're just looking after our, the ones that are hard to do whānau. No, it's about looking after these, these skilled ones who, who've got their degrees, who are working with companies, who want to know where's some tautoko for them too. They don't want to come into politics, they want to do the business in the commercial sector. How do we tautoko them? We work hand in hand with those employers, high skilled uh, Māori. We've got to look after that crew too. Ko tā Jackson anō, kua kitea i ngā hua o te whakatupu manawa piharau ki roto i ō tātou rangatahi Māori me ō rātou whānau. In terms of the cadetships, uh, we, we're talking about 1,200 uh, cadets uh, to be supported each year. That's quite uh, a number, I think, 1,200 a, a year, and TPK working across them. Cadetships, um, in terms of the last few years, we've seen 4,500 young Māori uh, being um, uh, being supported in that area. Now, in terms of progressive procurement, this has been a, um, A really uh, terrific kaupapa initiated, uh, and I want to always give acknowledge her by our minister, our all-star minister, uh, Nanaia Mahuta, who really pushed this procurement kaupapa through, former Minister for Māori Development. Um, and, oh, and we've tried to get it through in the first term uh, in terms of Māori businesses being being a part of the whole procure, government procurement process because our people have been factored out. They've been factored out. We were able to obviously get it when we got in in terms of um, uh, uh, uh as, a, as a majority government. And so I'm pleased to announce the extension of our pro progressive procurement uh, program to increase supplier diversity through a 26 million investment over two years. E matapaetia ana, ka whātoro atu tēnei kaupapa ki te 11,000 o ngā rangatahi Māori me te 900 o ngā wahine Māori, rātou katoa he kaiārahi mō ā rātou whānau. Te Mihimi te reo o te uru. Kāti ake te Rōpū Reipa tēnā koutou. Tēnā koutou e aronui atu nei, e tuku nei ngā puna kōrero mai te ngākau tonu, oti anō e ruirui nei ā koutou nei kākano hei whakatupu mai i te māra tangata. Kia tangatanga, tētē ō koutou nei tino āngaitanga ko te waine, ko te māmā, ko te waeine. Koia tēnei ko te ūkaipō o te whānau. Ki te kaa, ki te pakari nō ki te waeine o roto i te whānau, ā, te ūkaipō, ka pakari katoa rā te ware, oti anō te whānau. Nā runga i tērā, ana kua rongo ake rā tātou i ētehi o ngā tino kōrero kua puta mai nei i tēnei pūrongo. Kei konei e tūngou ana, ā, kei konei me kī e mihi ake ana ki te whakaaro rangatira kua puta mai nei i te rōpū Reipa nei. Ko te puna waiora, oti anō ko te waiora tonu atu, ā, tēnei o ngā kaupapa te wai ake nei, ana, kei roto i te pūrongo te tū mai nei, oti anō te tūāpapa o te pūrongo, e kōrero ana mō te whakakipakipa me te whakatenatena i te unga rangatahi o ngā kura tuarua, oti anō o ngā kura, me ngā momo wānanga, ā, ki ikina Ko aua tauira o roto rā, ana ki wāia ko ngā tino tūranga auora waiora nei. Nō reira, mō tēnei o ngā pūrongo e aro ake ana ki te takiwā tonu o Taranaki, ki tētehi rōpū e kīia nei ko Wai Ora. Kāti, kia mauiti atu tātou. Ka maringi noa te waiora i tēnei tira ki ngā tauira o ngā kura o te takiwā o Taranaki. Ko te wānga i ngā momo o te ao auora te matū o tēnei kaupapa. Ū tonu mai mō te roanga ake o tēnei pūrongo mō Wai Ora. E wai i te ora, i te ao auora. Whakatipuranga 500 evolved. Stake in the ground, we wanted 500 more Māori in the health and disability sector. And through the support of Toi Foundation, that's how we started. And so instead of putting into more scholarships, they gave us the funding um, to start up supporting rangatahi. At that time, to access scholarship and get into health careers. Um, and so our board is made up of Te Whare Punanga Kōrero Trust, two representatives of the District Health Board and two from Ministry of Social Development. So that's our overarching um, board that look after us and keep us safe. Nō te tau 2010 i tīmata ai a Waiora ki te rohe o Taranaki, e tuku mātauranga waiora nei mō te tangata tā rātou pūtake. Um, we're basically here to help our whānau flourish. We help them empower them to be more than they think they can be or help them understand what options are there in their future um, by just basically giving them um, tūhonanga, which is connections, uh, so opportunities to explore a bit more into what career opportunities that they have available to them. Today was a promo, um, just showing what they've done, um, how they've helped previous students and how they can help us through their workshops, their programs and all the various things that they like to do around here, which is awesome. Oh, and especially specialising in health, but also showing us the opportunities in like other sectors where, like, such as education. Ko te tai o Waiora e tai akiaki i te unga rangatahi Kia ranga ia mau ko ngā tūranga o te ao auora. So basically we just come in and promote health and education pathways, but we also promote other options for those who don't want to go into tertiary. Um, And our rangatahi don't know what they don't know, so we're there to try and provide them opportunities. Um, we have different programs such as Mātaki Shadowing, which is about exposure to different career options um, that our tauira can choose. Um, basically, it's just about helping them look forward to the future and seeing if we can help put pieces of the jigsaw puzzle together for them to be as successful as they can be. Going through Waiora, I was able to uh, get my interests, well, build my aspirations pretty much on the whole of health science. I didn't necessarily know what position that I wanted to be in, but I was able to go through the uh, shadowing and um, see physiotherapists uh, and occupational therapists and pharmacy. So it practically was my entry into the health science world. Being able, uh, especially the, the shadowing and the staff through uh, Waiora, they were able to push me and take me into the pathways that I didn't even really think that I could go down. Um, their support through it and what um, them teaching me and learning throughout that whole journey through Waiora, um, I probably wouldn't be in my position now. Ko Oceania Breeze tētehi tauira kua waimarie ki ngā ua o Waiora. Kua whakakipakipa i a ia ki waia ko ngā wai moana e aʻu ana ki ngā maʻi auora nui nei. We now have a focus of not only health, we look at education and other careers. And if you look at our vision, um, supporting our whānau to flourish, what does that mean? You know, and for Wilder, it means that we're getting them meaningful careers. And jobs are great. You can get a job, and it's great to have a job when you're young. However, when you've got a growing whānau, and your and your hourly rate's not increasing and you're still staying on minimum wage and you've got a whānau to support now, that job's not so great. Um, so we wanted to look at careers and supporting our rangatahi for whatever career aspiration they have, we'll support them as long as it's a career and their chosen career because it means that their income, their earning potential will rise. Um, and that's ultimately where we feel they will flourish. Ko te wawata nui ia ana a, kia waioranga nui, kia puawai te unga rangatahi i roto i a rātou mahi katoa. Aroha Broughton Pue, Te Reo o te Uru. E te tira o Waiora, tēnā koutou katoa. Tēnā koutou e tuku awina nei, e tuku tautoko nei, e tuku ana i tētehi korowai eia a, ei ā-urutanga mō ngā tauira, e puawai mai ai te whakaaro ki waea ko ngā tūranga tāpuhi, nēi, ngā tūranga rata, tākuta me ērā uatanga katoa e poipoi ake ana ana i ā tātou nei tauira o roto i ngā momo kura nei, ā, kia puare mai i a rātou, kia puawai tonu i a rātou, ana ko te whakaaro nui ki waea, ana ko ēnei tūranga mahi, arā, ei tūranga auora, ei tūranga waiora. Nō reira, waiora, tēnā rawa atu koutou, tēnei au te tuku nei i te ngākau ki a koutou, e miia kimiia rā koutou mō ēnei mahi nui, ēnei mahi, ā, toi, Pūtoitoi ana kua puta mai nei i a koutou ēnei o ngā mahi a Tamahaukura ana e wāia nei e koutou, hei manaaki i te iwi nui tonu. Nā runga i tērā e te iwi e, koia tēnei ko ngā pūrongo tōpū nei, pūrongo tōpū katoa nei, ana kua puta rere atu nei ki a koutou i te kupu o te uru. Tēnā rawa atu koutou te hunga i tuku mai ko ngā kōrero, tēnā koutou i kōrero mai ki a mātou, Ā, kātahi ka rua kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a koutou katoa. Ā, me te aha anei, e te Māngai Pāho, tēnā koutou, ko koutou hoki te taituara o te reo o te uru me te kupu o te uru, tēnei e te Māngai Pāho, tēnā koutou, ā, katoa, ā, me tā koutou nei, ā, tino tautoko matua nui mai. Nō reira e te iwi e, ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, rire, rire au. Pai mārire.